Manipod iti administrasyon ni Congressman J.B. Bernos ken Congresswoman Menchie Bernos, itultuloy ti administrasyon ni Mayor Nina Bernos ti panangidanon dagiti na duma-duma a serbisyo ti LGU La Paz kadagiti 12 a barangay iti ili. Kagidan ti umuna alawas iti bulan ti Agosto, iti barangay Benben ti nakairubatan ti caravan, panakaited dagiti business plates, panagkolekta ti amilyar wenno business and real property tax, ken panagmarka kadagiti dadakkel nga animal ti indanon ti Municipal Treasury Office. Tapno nadardaras ma'am DJ panang collect me dagiti delinquent mi ngamin mostly ti i-prioritize me kasi adu ngamin pay ma'am ti hang nakabayad ti previous years na. Ken ma'am DJ collection mi tapno mas dumakkel pay DJ kumbaga collection ti for the year 1 ma'am 2026. Adda kami duman nga hanga tagad toy nga gimatang kumati dagdagada taga sa bali so nga kumbaga nagrigat mo't nga tuntunin sudas nga jay mismo opisina mi so nga may kami toy tapno maki-coordinate kam ti kakapitanen. Numan pay na ipatungpal ti ELGU system wenno land bank link that biz portal iti ili adulat dagiti business owners asaan ang masurutan daytoy. Dapat talaga may suro kanyada. So nga da kam tatta tapno no umay kumatatan may suro kanyadan tapno next year amo danton. Adda ti personal account dayjay nga as a client. Kumbaga ison to sa randa yearly nga luktan da ijay danto latta nga ag online ma'am. Babaen iti tax mapping na sursor dagiti negosyo nga awanan permit ken saan pay laing ang nakarenew ti permit da ita atawen. Sipud 2023 ni Tatay Honorio tigbaybayaden ti buis ti pagbibingayan da atalon. Gapoy ti panaguray na ama subdivide ti talon da tapno basbasit ti bayadan na abuis na lado ang nagbayad ita atawen. Pagsyatan na saan nan amasapol ti mapan iti poblasyon nga agbayad. Very good unay na, very thank you ma'am. At hanang agbanuga, hanang aggasto na mapandiyayin. Ken may siya at disgrasya ang mga aksidente at tadalan. Magkilugan na ka tricycle mo, ang mga aksidente di pagluganak. Di dadakas, iso nga very thank you dati panakay pa. Pakabuklan na 221 at 2020 General Revision Tax Declaration ti bitbit ti Municipal Assessor's Office para iti barangay Benben ken kaadwan kadagitoy ti Land Tax Declaration. Tapno kwa ma'am sakbay ag general revision ma'am ket maala damot daytoy baro nga tax deck da ma'am. Tapno nun tuman mapabaron adda kanya da DJ old nan tapno dardaras min tumet lang biruken manen ma'am jay next nga tax deck nga mapabaro. Ijaya met, the Office of the Municipal Agriculturist, ti panangalokay ken panangkipaammo, kadagiti mannalon ti kinapatag ti crop insurance ken life insurance. Di crop insurance free di ay. Kailangan laeng no nakaraep ka, tagos kan nga ginsure. Awan ti bayadam ma'am di crop insurance. So dua ti cropping season tayo ma'am. At the wet season tayo and the dry season tayo. Basta no nakaraep kan, aginsure kan, then, nung na-damage ka, ag-report kan to manen. So, duwa di ay. Tapnon ma-avail mo di indemnity. Nung nag-insure ka nga, hangkamot imay nagre-report, mo ma-avail di ay. Di life insurance, iso di ti mabayadan ti 150. Nag-insure ka. Ti availan iti lapas ket di AP3. No kas pangarigan matay. Orean niyang klase iti panakatay. Basta during the time, iti the cropping season, mailakad the papel na as a farmer, naka-insure lakad diso na at damang maawat na. Ijaya da pay ti data collection, ken panakiyuman kadagiti mannalon, tapno maamuan nagiti kasapulan da tunggal barangay, talon man wenno livestock. Ijay kami ngamin ngagdepende ma'am, no anya dagiti agricultural commodities, iti per farmer tayo. Like example, ti may isa nga farmer, no, the rice na, at the corn na, at the high values na, at the livestock na, and poultry, na duma-duma di ma'am. Tapnon kasano, datulong ti gobyerno, amo tayo ti sapulan tayo. Like, if there is an assistance for rice, amom no sino di kay taom ngagmulmula ti rice. At da pagdependeran tayo nga data, haan nga tila-tila pidpidutom nga tao nga hanmat nga mayangkop di jay.
inputs wano tulong nga maited kanyada. Iti pa ng suporta ti kalikagom ni Kong JB amay kan importansya dagiti livestock, kompleto ti agas ti livestock iti opisina. Gagem ti barangay caravan ama iasedeg, mapadaras ken mapalakat ti transaksyon iti nagbaetan dagiti umili ken ti LGU. Sumaruno aturungen ti grupo dagiti dadumapay a barangay iti sumarsaruno nga aldaw ken maijaya ti kapada a serbisyo manipod alas 9 ti bigat agingga alas 4 ti malem. Jessica Boreta, Balitang Solid North.